Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangului kita wahai sahabat tolam saudara assalamualaikum segala dosa nak di zaman kini jo kalau dibuka hai orang bapi tua sangitnya banyaknya sabui saja sadona rancang inyo etong saja sarata sara tidak peduli orang Jawa. Ayasa napa sulape kanda tidaknya timbang tidaknya gamak tetapi pahamnya tidak talata. Wahai saudara cubalah fikir walau kamano tolong orang panggil walau kamu dia atau kaili mengambang pitua janganlah terkasih jangan bersifat siapu jahi oba fikir kami sambut dia hayung nanti bu ila la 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 ini pengajian lah de penting de kita dai la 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 ini penting sekali dari bidang agama Allah dia agama Islam laya agama kita Islam lah di dunia lah dan nyonangku kini masa Allah tubuh iyo kajikan di baju iyo wahai saudara anda lah sungguh lain kami terangkan pada karo tubuh aladeku untuk menjadi pelito sulu oh iman dan goyang untung lah tak
iyo pun tidak ada waktu itu. Nak kami terangkan turunanlah firman daripada Tuhan. Leka padanya insan iyo jatuh hukuman. Alastu bi rabbikum iyo kata Al-Quran. Bala antara guna iyo jawabnya insan. Iyo aku nan hombo, iyo Allah nan Tuhan, iyo insan mengaku sawa katulah itu kepada Allah. Oleh Tuhan yang satu sabananya engkau, Allah nan Tuhan aku. Di situ kita hai mula beriman di padang kudus. Hai kata Al-Quran, pembagian sifatkan jadi pandangan kepada Muhammad iyo saratu insan. Allah jo Muhammad tak dapat disalat dengan alammu tak kita putrikan. Jangan disangka papa kaki batangan lah, tetapi siapa nak menggara-garikan. Di situ asal mula turun, hiduplah insan karena dehayun. Bagara tulang karena podirun, mata malie bagai pasirun. Kebanyakan kita segala ehwani, disangka badan ya hidup sendiri. Pandai berjalan karena dekaki, karena tak tahu liasa mula jadi. Iyo dekaki itu pandai berjalan. Kepada orang mati dah iyo cuba fikirkan. Ada kaki dah iyo ada tangan. Tetapi siapa nak menggara-garikan manolah mama. Allah dengan pangulu, iyo dengan pangulu. Oh satu alim iyo dengan tuanku. Oh sampai kepada iyo ayah dan ibu. Oh kami membincang iyo jalan alemmu, iyo jalan alemmu. Iyo nak kami bincang syariat tarikat lena jangan bersilah. Supaya dapat iyo dikupas pandang. Oh pandangan kita di waktu mati. Dirikan nyawa kepada nurani. Oh di situ janjang oh akan dinaiki, akan dinaiki. Oh pandanglah rumah iyo akan dihuni. Artinya rumah nak kami terangkan. Oh bukannya rumah yang bati yang baparan. Hanya rumah itu akan jadi kiasan. Oleh saja sifat menjadi keputusan. Oh adapun si Muhammad iyo sabija salangka. Oh batali iyo nanti aku tu ibadahan tidak saka. Di mana kini yo si Muhammad di situ ainan Tuhan Allah. Di soal iyo nan pengajian yo kini yo sakian sudah. Masa Allah napasu manusia. Ainan tabayang de saudara. Oh napasunya nan dibakar. Iyo barapo lamonyo. Mangko de Tuhan bakar. Iyo ayapo sababnya. Napasu iyo nan diranda. Barapo puyo kalamonyo. Mangko iyo de yo Tuhan randam aku sebab dengan dekarano. Karano di dalam yo denyo itu pengajian kini nanto lantanyo. Iyo malayo padik bana. Iyo dosana nan batanyo. Ini malah penjawaban dari kami badu. Dari alang de babega. Iyo orang bari de banamu. Enak pasuyo manusia. Baka
satu tolam de sudaro mangkoyo nande yo Tuhan bakar aduh yo sabab yo karano napasu deka Tuhan osange malayo nandurhako tapasu yo lah Tuhan bakar napasu yo nanda ulunyo esana 10,000 tahun itu yo akan kalamonyo iyo karano de sange engkari yo baliau da ulunyo yo mangkode Tuhan bakar itulah sebab dengan karano iyo penjawab yo depan kanyo nandita harmen yo para tamu iyo napasu Tuhan randa ai para polamonyo aduh 10,000 tahun itu ai mana kalamonyo setelah iyo latenyo itu dibangkit de Tuhan kita setelah iyo liau dibangkit lalu napasu yo nanditanyo tapi jawaban yo de napasu batambah-tambah yo sombongnya batambah-tambah yo de engkernyo kapado Tuhan de nyonangko napasu dilatih de napasu ditanggang dengan bapuaso memang disuruh yo bapuaso memang nande Tuhan kita analai yo kota dangan iyo kanalane samunya tu kan sado itulah de nyota dinantolan